السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير جميعا، صباح النور والهدى والرضا. Okuyacağım ayetler Suratul Ra'd ayet 32'den ayet 43'e kadar Suratul Ra'd'in son kısmı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ أَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَى كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ قُلْ سَمُّوهُمْ أَمْ تُنَبِّئُونَهُ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي الْأَرْضِ أَمْ بِظَاهِرٍ مِّنَ الْقَوْلِ بَلْ زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مَكْرُهُمْ وَصُدُّوا عَنِ السَّبِيلِ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسولنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Muhterem kardeşlerim, aziz, kıymetli dostlar, ahbaplar, dinleyenler. Bu tilavet ettiğimiz ayetler Suratul Ra'd'in son kısmı. Bu ayetler Allahu Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sabır vermek ayetle, ma'nanen başladı. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّنْ قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ.
Ya Muhammed, senden evvelki gelen peygamberlere de senin kimi istihza ettiler, akvamları, kuffarlar, iman etmeyenler. Onlara da yani Nuh aleyhisselam, Salih aleyhisselam, Hud aleyhisselam, hatta İbrahim aleyhisselam, Lut aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın tafsilen zikrettiği peygamberler hep bu şekilde kuffarlar, her kavm kuffarları peygamberlerine istihza etti. Onlara iman edenlere ihanet yaptılar. Onlara hor gözle baktılar. Onları geçindiler. Her zaman onlara da her şekil, her türlü eziyet ulaştırmaya muhavele yaptılar. Ama onlara Allahu Teala ne mukabele ne yaptı onlara? Ayet bize beyan ediyor. فَاَمْلَيْتُ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ. Yani Allahu Teala o istihza eden hemen ilk iptida bir istihza etmede Allahu Teala ona akıbet gönderip de onu helak etmez. Ona mecal verir. Yine hüccesi kalmasın. Bir defa, iki defa, üç defa, 5, 10 senede aradan vakit geçebilir, yaşayabilir. Yani Nuh Aleyhisselam gibi, Nuh Aleyhisselam 950 sene kavminde peygamberlik davası gördü. Onlar aynı ilk lahzadan Nuh Aleyhisselam'a bile istihza yaptılar. Hatta Nuh Aleyhisselam genlere dedi ki ne? İn tesharu minna fe inna nesharu minkum kema tesharun. Dedi, şimdi siz bize suhriye yapıyorsunuz, istihza yapıyorsunuz. Yarın Allahu Teala'nın azabı geldiğinde biz de bu gemiye binip de suyun yüzüne çıkıp siz de helak olduğunuzda o zaman biz de size istihza yaparız, suhriye yaparız deyin. Yani fiilinize aynı mukabil fiil yaparız. Bu şekil cevap verdi kendilerine. Bundan mana ne? Bundan ki ne mana? Ya Muhammed hiç yani sıkıntı alma kavmin sana istihza etmesinden. Senden evvelki peygamberler kimi sabır et. Fasbir kema sabara ulul azmi minel rusul. Ulul azmi minel rusul yani Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa, İsa, beşincilerde Hatem'l Enbiya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Burada şu hadis de geçer. Hadis sahih bu. İnnallaha la yumli liz-zalim. Thumma iza ahazahu lem yuflithu. Allahu Teala zalima yani ipini atar, uzadır. Kendine mecal verir. Kine hatta ele gurur gelir, kendi nefsini azamatta görür, kendi nefsini güçlü görür. O en fazla gurur, en fazla kendi tekabburluk lahzasında Allahu Teala onu bir alma aldığında iza ahazahu lem yuflithu. Hiç Allahu Teala'nın azabından kaçıp da kaçamak yol bulamaz, kurtulamaz. Bu da başka ayetlerde var. Ve kezalike ahzu rabbike iza ahazal qura inne ahzahu alimun şedid. Allahu Teala kuffar memleketleri, enbiyelere küfreden, ayetlerine küfredenleri Allahu Teala aldığında şiddetli azapla alır, onlar yerine yeksan olurlar. فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ. Yani bunların hikayeleri, kıssaları sana beyan olundu. Onların akıbetleri, onların ukubetleri ve akıbetleri nasıldı ya Muhammed? Tabi en kötü bir şekildedir. Allahu Teala helak etti. Kimini tufanla, kimini saikanan yani yıldırımla, kimini sesle, kimini yer sallantısıyla, kimi altı üstüne döndü, kiminin başına taş yağdı. Her birine bir şekilde Allahu Teala azap gönderdi. اَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَى كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ. Allahu Teala her nefse aleyhine üstüne kaim. Yani her nefs dediğimiz her kimse, her hayat olan bir kimse burada ala kulli nefsin yani insanlar diyelim. İnsanlar çünkü bu hitap insanlara geliyor. اَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَى كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ. Her nefse kim umurunu tedbir eder, onun olumundan ölümüne kadar onun hayatını kim bilir, kim umurunu tedbir eder, kim rızkını verir, kim hayatını yazar, saadetini, şakavetini Allahu Teala. Bu Allahu Teala'nın kendi her şeye kaim olduğu bir halde, her şeye müdebbir olduğu bir halde bunlar ey kuffarlar nasıl Allahu Teala'ya iman etmişsiniz de, haşiyet, havf etmişsiniz de Allahu Teala'dan putlara gidiyorsunuz ve Allahu Teala'ya şirk koşuyorsunuz. Ve cealu lillahi şuraka. Allahu Teala'ya şuraka, şerik demek ne? Ortak ettiler. Allahu Teala'ya ortak koydular. Burada şirk koştular. Kul semmuhum. Söyleyin bu putlarınızın
ne faydası var? Bu sizin şirk koştuğunuz alihelerin, batıl, yalan alihelerin ne dünyada ne halk etmişler ve ne tedbir etmişler. Tabi bir tedbirleri yok onların. Onun için cevap gelmez kuffarlardan, müşriklerden. Em tunebbi'unehu bima la ya'lemu fil ard. Ve yahut siz Allahu Teala'nın bilmediği bir şeye mi ulaştınız da Allahu Teala'nın ilmi yok mu ondan? Tabi bu onlara tepki göstermek, onlara levm etmek, onlara tehdit etmek. En bi zahirin minel kavl ve yahut siz yani dışarıdan dışarı zahiren bir söz söylüyorsunuz, asla aslar olmayan bir kavl, bir ibaratısınız, bir Allahu Teala'ya iftira atıyorsunuz demek. Bel zuyyina lillezine keferu mekruhum ve suddu anis sebil. Velakin bu kuffarlara şeytan genlerin bu yanlış yollarını genlere tezyin etti, genlere sevdirdi, genler o yolu güzel gösterdi, baba dede yolu diyerekten ona devam ediler. O zannediyorlar ki genlerin mekir, onların her zaman yani kötü tedbir almaları enbiyelere karşı, müminlere karşı ve suddu anis sebil, hidayet yolundan sad olundular, men olundular. Şeytan men etti genleri. Neyle? Bu putlara dapmanan ve buna kandılar ve genler güçlerine kandılar. Onun için bunlar dalalatlarına devam ediler. Bu ayet قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Kuffarlar her yani iman yoldan dışarı olanlar genler her zaman için doğru yolda görürler. Bu Allahu Teala'nın gösterdiği yolu yanlış görürler. O da genlere tezyin olunur. Onun için dalalata devam ederler. Onları da Allahu Teala hidayet etmez. Çünkü genler hidayet istemiyorlar. Hidayeti aramıyorlar. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهِ فَمَا لَهُ مِنْ هَدٍ. Onlar Allahu Teala hidayet, dalalet yoluna gidin deyip de bıraktığında onlar kimse dalalet yolundan döndüremez ta akıbetlerini cehennem ateşinde bulana kadar. Lehum azabun fil hayatid dünya. Onlara dünyada azap gelecek. Dünya azabı ya müminlerin elinden yani vurulacaklar, yesir olacaklar, öldürülecekler ve yahut onlar başlarına dünyada Allahu Teala azap getirecek. Firavun'un, Ad kavminin, Semud kavminin, Nuh kavminin azapları kimi, Lut kavminin azapları kimi azap gelecek. Ve yahut onlar ölüm lahzasında da melekler onları azap çektirerekten ruhlarını alacaklar. Bu dünya azabı. Ahiret azabı da nasıl? Ve la azabul ahireti eşak. Ahiret azabı da daha dünya azabından şiddetli, daha güçlü, daha fazla acıtıcı. وَمَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَاقٍ. Kimse Allahu Teala'dan genleri vikayet edemez. Yani kimse hafız edemez. Kimse Allahu Teala'nın azabını onların üzerinden men edemez. Bu kuffarların azabının zikrettiği ayet burada, ardından müminlerin sevabını ve cennetlerini zikreder. Meselul cennetilleti vu'idel muttakun. Muttakilerin, salihlerin, müminlerin cennetlerinin sıfatı tecri min tahtihel enhar. O cennetlerin içerisinden konaklarının, o saraylarının altından, kusurlarının altından, o Allahu Teala'nın verdiği altından, gümüşten, yakuttan, o evlerin altından, her tarafında bahçelerinden enharlar, akarlar akar, suylar akar, ırmaklar akar. Ukuluha daimun, meyveleri, simarları, cennetin yemekleri, o cennetlerin her şekil yiyecekleri daim. Ukuluha daimun. Hiç kesilmez ilel ebed. Ve zilluha. Kölgeleri de tükenmez bir kölge. Hani tuğbe lehum ve husnu ve eb geçti. Tuğbe ağacı 100 sene altında güçlü, en süratli bir atçı gitmiş olsa kölgesinden çıkamaz. Tilke ukbellezine ettekav. İşte muttakilerin de akıbeti bu cennetler, kuffarların akıbetleri o cehennem olduğu gibi. Ve ukbel kafirinen nar. Burada tekraran ve kuffarların da akıbeti cehennem ateşi ve'l-iyâzu billah. Bunun ardından ayet bize Kur'an-ı Kerim'i tenzil ettiğinde Allahu Teala bu vahyi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ehlil kitabın mevkifini, durumunu beyan ediyor. وَالَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ. Kur'an-ı Kerim'den, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den evvel kime kitap geldi? Beni İsraillere, Nasranilara. O Nasraniler iki kısımlar. Yahudiler ve Nasraniler. Yani Tevrat ehli ve İncil ehli. Bunlara ehl-i kitap denilir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'i
tenzil olduğunu duyunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların imanlarının doğru olanları, sahih imanda olanlar yefrahun bima unzile ileyk. Onlar sevindiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy, Kur'an-ı Kerim tenzil olduğunda ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunda neden sevindiler? Çünkü genler esasen Peygamberimizin gelmesini bekliyorlardı. Tevrat'a ve İncil'e imanları hak imandı, tahrif olmamış bir durumda ve Peygamberimizin gelmesini İsa Aleyhisselam'ın bişaratını takip ederekten Saf surasında ne dedi İsa Aleyhisselam kavmine? Ya beni İsrail inni Resulullah ileykum musaddiqan lima beyne yedeyye minet Tevrat ve mübeşşiran bir rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Dedi benden sonra ben size bişaret edeyim. Bir peygamber gelecek ismi Ahmed. Taban bu Hamid'den Ahmed, Muhammed, Mahmud peygamberimizin esmelerinden. Bu bişaratı genler görüp de tahakkuk olunca sevindiler. Velakin bu ehl kitabın bazıları da iman edenleri de Necaşi kimi, Necaşi'yle beraber çok bir kimseler Habeşistan'da iman ettiler. Onlar kimi? Kul ve minel ahzabi men yunkiru ba'dahu. Velakin o Yahudilerin, Nasranilerin ve başka daha bir milletlerden de Kur'an-ı Kerim'i inkar edenler var, iman etmeyenler de var. Kul innema umirtu en a'budallaha ve la uşrike bihi. Degenlere ya Muhammed beyan etkine Allahu Teala bana emretti kendine tek fakat Allahu Teala'ya tevhidle ibadet etmek, şirk koşmamak şartıyla a'budallaha ve la uşrike bihi. Hiç şirk etmemek. İleyhi ed'u. Ben size Allah'a davet edeyim ve ileyhi me'ab ve dönüşümüzde Allahu Teala'ya. Me'ab demek abe yaubu dönmek ve ileyhil masir kimi ve ileyhi yurca'ul emru kulluhu ve bu şekilde yani me'ab demek dönmek manasına kıyamet günü bu Allahu Teala'ya dönmek yani ahiret dönmesi. Ve kezalike enzelnahu hukmen arabiyen. İşte bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i Allahu Teala Arap lisanından muhkem bir şekilde tenzil etti. Hükmen demek, hüküm muhkem demek. Muhkem demek hiç hata yok içerisinde. Ne verdiği haberlerden, geçmişten ve de gelecekten haber verdiği bir şeylerde hata bulunmaz Kur'an-ı Kerim'de. Ne de Kur'an-ı Kerim'in ahkamında hata bulunur, halalında, haramında. Ne de Kur'an-ı Kerim'in tevcihinde hata bulunur. Onun için kardeşlerim şimdi bu zamanda, bu asırda şu yeni bu asır ilimle uğraşanlar bu yerin durumundan, göklerin durumundan ve insanın halkının durumundan çok şeyler keşfolduğundan bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de işaret olunmuş bir şeylere okuf olunca onlar ıttila edince çok bir kimseler iman ediyorlar Kur'an-ı Kerim'e. Tabi içerilerinde yani hakkı arayan bir kimse olursa ve lakin bir insan içerisinde büyüklük, tekabbürlük olursa o hakka hiç hidayet olmaz aslında. وَلَيْنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ. Bu da hitap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve kendinden sonra da tüm müminlere, bütün müminlere kıyamata kadar. Ey ya Muhammed sana Allah-u Teala'dan ilim geldikten sonra her şey hakikat beyan olduktan sonra sen bu kuffarların istediğine biraz yumuşaklık gösterir de onların gittiği yolun bazına gidecek olursan مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَوَاقٍ. Bakın kardeşlerim burada nasıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hatemül Enbiya vel Murselin Seyyidil beşer Seyyidi veledi Adem nasıl Allahu Teala burada çok şiddetle hitap ediyor kendine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme eğer yolunu şaşar da bu sana gelen vahiden bir zerre dışarı çıkarsan Allahu Teala'dan kimse seni koruyamaz. Kimse seni hıfz edemez. Gene Allahu Teala seni azabını alır. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fema balek. Ya bizlere nasıl? Bizler mübbab evle. Allahu Teala'nın yolundan çıkmamak lazım. Bu yoldan ayrılmamak lazım. Kına Allahu Teala'nın yanında akıbetimiz cennetler ola. Ve lekad erselna rusulen min qablik. Kina bu kuffarlara beyan burada. Çünkü kuffarlar her zaman için ta Nuh Aleyhisselam gününden beri her peygambere dediler ki sen bizim kimi beşersin dediler. Nasıl sana vahiy geliymiş Allahu Teala peygamber gönderse melek gönderirdi. Burada Allahu Teala Kureyş müşriklerine bu hakikati beyan ediyor. Kina deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seni de senden evvelki peygamberler kimi beşer gönderdik.
o peygamberlere de senin kimi onların da yani eşleri vardı, kadınları vardı, ayelleri vardı, evletleri vardı. Ve cealna lehum ezvacen ve zürriye. Ezvacları vardı, zürriyetleri vardı. Kine onlar yerlerdi, içerlerdi, gezerlerdi, yatarlardı, kalırlardı. Onlar da beşerlardı. Allahu Teala beşerden peygamber gönderir. Meleklere, meleklerden peygamber gönderir. Kine kendinden vahyi almak imkanı olsun ve genlere örnek olsun. İnsanlara, beşeriyete bir melek peygamber gelmiş olsa ne diyecekler o zaman? Diyecekler, sen meleksin. Senin durumun başka, bizim durumumuz başka. Biz melekin yoluna gidemezdik. O zaman bu şekilde iddia edecekler. Bunun yolunu kesmek için Allahu Teala beşeriyete, beşerlerden, insanlardan peygamber gönderdi. Bu da وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ اَنْ يَأْتِيَ اِلَّا بِاِذْنِ اللّٰهِ. Onlar hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den her şekil mucizat istediler ya, yani mucizat istediler muacize etmek için, iman etmemek için Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tekraren bu zikrolunur ayetlerde dediler şu dağlar geçsin, burada Mekke bir kuru bir yer, su yok, ağaçlar olsun, bahçeler olsun, cennetler olsun, şu Safa dağı altın olsun ve göğe çık göğden kitap getir. Buna Allah-u Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme beyan ediyor. Ya ne sen ya Muhammed ve de senden geçen evvel enbiyeler, onlar kimse Allah-u Teala bir mucize getiremez illa Allah-u Teala'nın izniyle. وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ اَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ. Burada bir ayet demek bir mucize. İlla biiznillah. İlla Allah'ın izniyle. لِكُلِّ ecelin kitab. Her ecelinde kitabı var. Yani her ecel Allah-u Teala'nın yanında yazılı. O her kitabın da eceli var. Her şeyin eceli var. O da Allah-u Teala'nın yanında kitapta yazılı. Allah-u Teala'nın yanındaki kitap El-Levh-i Mahfuz. Levh-i Mahfuz'da her şeyin vakti Allah-u Teala takdir mukadder etmiş. لِكُلِّ ecelin kitabdır. Başka ayette geçer. اِذَا جَاء اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ecel geldiğinde bir şeyine ereli gidebilin, bir lahza ve de geride kalabilin. Velakin burada şu var. Yemhullahu ma yeşâ ve yuthbit. Allahu Teala da kendi tasarrufu elinde, istediğini Allahu Teala irale alır, istediğini geriye alır. Yine burada bazı takdirat, mukadderat vaktinden Allahu Teala ele takdir etmiş. Yine kulum mesela dua ederse isticabe ederim gene. Dua etmezse isticabe olmaz. Onun için der, İnsanın kaderi var. İnsana bir musibet gelecek. Mümin bir kimse dua ettiğinde Allahu Teala o musibettan korusun. Burada dua kagardı. Duayla o kadar kıyamata kadarı birbirlerini reddederler göğün yerin arasında. Bu da Allahu Teala'nın emri. Allahu Teala bize bunu böyle bildirdi ve böyle Kur'an-ı Kerim'de beyan etti. Buna da imanımız var. Yemhullahu ma yeşâ ve yuthbit ve indehu ummul kitab. Allahu Teala'nın yanında kitapların aslı var, esası var. Bu da el-levh-il mahfuz. Fi levh-in mahfuz. Ve imma nuriyenneke ba'dallezîne aiduhum. Burada gene hitap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Muhammed bu küffarlar sana iman etmiler ve sana eziyet gösteriler ve müminlere eziyet gösteriler ve Allahu Teala'nın yolundan saddediler. İman edecek bir kimseler de men ediler. Kine Allahu Teala'ya iman etmeye ve peygambere ve kitabına onlara azabımız gelirse imma nuriyenneke ba'dallezîne aiduhum. Yani bu ne? Dünya azabı. Gelecek olmuş olsa onları sen gözüyle görmüş olsan ve yahut gelmese ev neteveffeyenneke senin ecelin gelse de vefat etsen onlara azap gelmezden evvel fe innemâ aleykel belâg. Bu durum tabii bir durum. Bu Allahu Teala'nın takdir mukadderi. Allahu Teala kendi bilir. Onlara ne zaman azap göndereceği, onlara ne zaman azap göndermeyecek. Onları helak edici veyahut etmeyecek. Kim iman edici, kim iman etmeyeceği bu Allahu Teala'nın yanında. Fe innemâ aleykel belâg. Burada biz Arapçada bu üslublar yani şimdi Arapça üslubu bilmediğimiz bir halde bazı cümleler tam iyi bir şekilde anlanmaz. فَاِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغِ. Bu cümlede biz ne derik? Hasır derik. Yani ya Muhammed hasren senin fakat bir mühimmen var. Senin bir vazifen var insanlara tebliğ etmek. Bu فَاِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغِ. Sen insanlara tebliğ ettin. وَعَلَيْنَا الْحِسَابِ. Onların hesabı da bizim yanımızda. İman edip salih amel edenlere cennetler var. Ayetlerde beyan olduğu gibi
İman etmeyenlere de ne var? Ateş var. Ve ukbel kafirinen nar. Onlara da ateş var. Hesap Allah-u Teala'nın yanında. Ve lakin burada kuffarlar ne yapıyorlar? Mekir ediler. Mekirlerine devam ediler. Mekir demek kötü tedbirler almak. Yani müminlere karşı, enbiyelere karşı onlara ziyan ulaştırmak, onlara tazip etmek, onlara şekil şekil düşünceler var. Böyle mekir diyeyim buna. Bu mekir de denilir ki mekir onların yani tuzak kurmaları müminlere. Müminlere böyle kötülük düşünmeleri. Bu başka ayetlerde de geçer. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında Enfal surasında geçer. وَاِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ. Bu müşrikler toplandılar Mekke'de. Dediler ne edelim Muhammed'e? Kimi dedi bunu hapsleyelim لِيُثْبِتُوكَ. Kimi dedi ki ne öldürelim لِيَقْتُلُوكَ. Kimi dedi ki ne bunu tard edelim geçsin nereye giderse geçsin اَوْ يُخْرِجُوكَ. Bu şekilde aralarında konuştular. Velakin onların mekirleri Allah-u Teala'ya hafidel. فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا. Allah-u Teala'nın onlara edeceği mekir, yani onlara edeceği tedbir daha büyük, daha güçlü. Allah-u Teala onların mekirlerini yaptıklarına muhit. Hepsi Allah-u Teala'nın ilminde, sem'inde, basarında. Bir şey yapamazlar Allah-u Teala'nın takdirinden dışarı. يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ nefsin. Allah-u Teala her nefsin ne kesbederse bilir. يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ nefsin. Kullu nefis her insan. Ne kesbederse hayır veyahut şer, iyilik veyahut kötülük, iman veyahut küfür. Ne kesbederse Allah-u Teala bilir. Ne tedbir alırsan Allah-u Teala bilir. Gizli tedbir alman, eşkere tedbir almak mı? Allah-u Teala'ya bir şey hafi yok. Gece altında tedbir alman, günüzün gözüne tedbir alman kimi? O da Allah-u Teala'ya hafidel. Allah-u Teala'ya hiçbir şey hafidel. Onun için zannetmekine gizli bir kimseye bir kötülük düşündüğünde o kötülük geçecek, o kötülük gayb olacak, kimse bilmeyecek. Onu insanlar bilmezse insanların Rabbi bilir, Allah bilir. Rabbun nas bilir onu. Ve seya'lemul kuffaru limen uqbeddar. Burada taban müşriklere, kuffarlara tehdit geliyor. Kuffarlar sonra bilecekler irelde. Seya'lem bu sin harfinde seya'lem demek, sevfe ya'lem demek. Buna mustakbelde irelde. İrelde onlar bilecekler. Limen uqbeddar. Akibe dar, cennet, ahiretteki mesken kimin olacak ve kim kurtuluş bulacak ve kim helak olacak. Onlar sonra bilirler. Ama bu dünyada ne yapıyorlarsa yapsınlar. Son ayet olarak kardeşlerim ve yekulü'llezine keferu leste mursela. Burada gene hitap Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Muhammed, kuffarlar sana değiller ki de Resul dersin. Ne cevaplar verdiler? Mecnun dediler, deli dediler, şair dediler, sahir dediler, sihirci dediler, kahin dediler, hasta olmuş, cin çalmış dediler kendini. Peygamber dediler. Yani her şekilde sözler söylüyorlar, peygamber olduğuna iman etmiyorlar. Ve yekulü'llezine keferu leste mursela. Cevap vergenlere ya Muhammed, ne cevap verecek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Kuffarların bu sözüne karşı diyecek ki negenlere kul kefe billahi şehiden beyni ve beynekum. Diyecek ki Allah şahit, Allah'ın şahit olduğu yeter benle sizin aranızda. Allah şahit benim peygamber olduğuma bu da kifayet eder. Kefe billahi şehiden beyni ve beynekum ve men indehu ilmul kitab. Ve men indehu ilmul kitab demek bu ehlil kitabın müminleri. Ehlil kitabın müminleri onlar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber olduğuna, İsa aleyhisselamın bişaret ettiği gibi aynı şekilde peygamber olduğuna Necaşi Müslümanlar Habeşistan'a hicret ettiğinde Cafer bin Abi Talib radıyallahu teala anhu kendinden Meryem surasını dinledikten sonra ne dedi? Yerden bir çöp aldı, bir çöp aldı. Dedi ki ne? İsa aleyhisselam dedi, senin bu söylediğin ayetlerden dedi şu çöp kadar farklı değil dedi. Nazıyadan noksan dedi. Yani sen aynı İncil'deki zikr olan hakikati zikrettin dedi gene Kur'an-ı Kerim'de. İman etti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu cevabı verdi. Dedi Allah şahit benle sizin aranızda benim hak peygamber olduğuma ve ehlil kitabın müminleri de şahit benim hak peygamber olduğuma. Allahümme inna nes'elukel huda ve tuqa vel afafa vel gina.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا أجمعين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.